Amen. A liak a tɛk ɛ kuäär ni Kuoth, cakɛ yɛ ner yɛn diaal. Gaat Kuɔth Nhial in tëk. Ci lɔc kɔn cikɛ tɛɛth kä ci rɔ luɔw. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t gua̱ndan kɛ mi yop ɛ kɔn ɛ ner malä a wä kä family Kuɔth kɛɛliw. Cakɛ luc nhiamdun kɛ cäŋ in dhiecdiɛn rɛy tokä, kä ŋi̱i̱cni diaal tin kɔn a ruac thi̱n kä Sabbath School an. Ɛn walɛ cakɛ luny kä yɛ ŋot dee jɛn di same ruac in lat kɔnɛ. Kiɛ cia ŋi̱i̱c min ŋi̱i̱c kɛ kɔn min kunɛ continue. Cakɛ Kuoth lat a luaac ku cakɛ kam ba wä amɛ nyɔk ɛn walɛ. Kɔn a gua̱ndan kiɛ babadan a cut. Jɛ ram min ci Kuoth ɛ jiɛc ku bɛ cäŋ mɛ bɛ lɛ bɛ la lɔcdan, kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn ɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛn walɛ bi gua̱ndan bɛ kɔn ŋiɛc kɛ riɛt mi ca lar ɛn kä cäŋ in dhiecdiɛn. Ɛn ɣöö buɔ̱m kua̱r ni Kuoth rɛy lɛŋä. Buɔ̱m kua̱r ni Kuoth rɛy lɛŋä. Kɛ riɛt ti canɛ liŋ ni kä cäŋ in nhiam. Amɛn ni̱n tin kɔ̱kiɛn. Bi kɛn ta̱a̱m ci jɔɔc kɛ buɔ̱m Kuɔth bi kɛn ɛ bin thuɔ̱k kɔn rɛy ca̱ŋ mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in ba lat kɔn kɛ jɛ ɛ gua̱ndan. Kɛn ɛ ŋäc ɛn dee kɛn kɔn ŋiɛc kɛ jɛ ni ɣöö ɛŋu mi ci jɔɔc kä lɛŋ diaal kiɛ riɛt diaal ti ruac kɔn thi̱n tin tiɛm kɛ ciaŋ Kuɔth kɛ kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ba gua̱a̱th gua̱ndan, Pastor Gatcut, ci lɔcda tɛth kä ci Kuoth i̱ jiɛc kɛ mal kä ci rɔ luäŋ kɛ jiɛc. Ni ber kä nɛy kɛ ciöt Jesus, cakɛ gua̱a̱th ɛmɛ cakɛ kam. Bia yɛn i̱ yiëë Kuɔth kɛɛl bi ci wä ben pal. Amen. Ɛn i̱ tɛ lɔc mi di̱i̱t bä lar, gua̱ndan di Kuoth ɔ. Mɛni nɛy diaal in te kä line, mɛni yɛn ŋi̱eec tin ci gua̱th ŋi̱i̱cni tin kɛ kɔn naŋ. Ya, cä tekɛ bɛ kura. Gua̱th ŋi̱i̱cni tin cia naŋ cia kɛ lat ɛ gɔaa ni kɛ tukdiɛn, bikɛ ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn, ɛ ca ŋi̱eec tuk ni̱n diaal ci wä tɔ. Bä lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Bä lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Ku ci kuäär kɔn lɛ jiɛc kɛ mal. Ɛn banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Ɛ jɛ Kuoth thia̱käda kä Kuoth kɛnkäda. Inɛ ila tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ cäŋ walɛ kä mi ci kam kɔmɛ. Kɛ ɣöö bäkɛ thuk tin gɔw tin ci rialikä kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn ci kɔ jakä ŋa̱c kɛ kɛ. Kä ci kä lɔ kam kɔ ɛn ɣöö bäkɛ kɛ lat kɛ kui̱ gɔɔy kɛ ciötkädu kɛnɛ nhökdu min di̱i̱t kɛ nɛy diaal tin ci cak. Ɛn ɛ kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dee nɛy ni ku tin bikɛ liŋ kä biɛ kam lua̱ŋ mi biɛn latkɛ. Kuäär kɛ Yecu Kritho. Teni kɛɛl kɛ nɛy ku diaal rɛy gua̱a̱th kɛɛliw. Kɛ nɛy ti liɛŋkɛ ti̱ti̱ a puɔth wä rɛydiɛn kɛ ɣöö bi kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ci gua̱a̱th thia̱k kɛ ɣöö bi Kuäär Yecu ben. Nɛy kam liak kä ci nɛy kam puɔ̱ny kä lä nɛy tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Ya, ce̱tkɛ min canɛ liŋ kä nyimandan kɛ kui̱ kä min ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ nɛmɛ. Ruac kɔn kɛ kui̱ bum kä kua̱r rɛy lɛŋä. Kä lɛŋ tin ci tuɔɔk. Te lat kɔn kɛ kui̱ Kuɔthdan. Ya nɛy tin ci kɔn nyuɔth duɔ̱ɔ̱p dup ti ŋuan ti dee kɔn Kuoth liak kɛ kɛ, kɛ dee kɔn puany kɛ kɛ, kɛ dee kɔn läŋ kɛ kɛ. Kɛ nɛy tin cak kɛ diit. Kɛn cak din cikɛ kɔn nyuɔth duɔ̱ɔ̱p in bi kɔn Kuoth liak kɛ jɛ. Bi kɔn buɔ̱mdɛ nyuɔth ɣɔw. Nɛy tin kuac kɛ jɛ. kä bɛ kɔn ŋiɛc kɛ tin diaal tin ci Kuoth kɛ lat. Ɛn ni mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ŋi̱i̱cä walɛ nɛmɛ ni min ca tok ni tukädɛ. Ni mi ca tok ni tukädɛ kɛ cäŋ in jol, mɛni cäŋ rɛw, kɛ cäŋ kä diɔ̱k, kɛ cäŋ kä ŋuan. A walɛ canɛ ben kä cäŋ kä dhieec. Ɛ jɛn min banɛ liŋ kui̱dɛ ɛn buɔ̱m kua̱r ni Kuoth rɛy läŋä. Ya tëëkɛ läŋ ti ŋuan ti ŋäc kɔn kɛ ti te rɛy ɣɔaa. Ku läŋ ce̱tkɛ history kä thuk tin kɔ̱kiɛn. Dee ka läŋ kä kɔn kä dee ka laat. Ku di raan jiök ni ɣöö liŋ ni kɔn läŋ ŋäc mɔ kiɛ lä ni kɔn lat ŋäc mɔ. Läŋ ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ kɛ kui̱ bum kɛ Kuoth. Ɛ thuɔ̱k. Mi kuɛn kɔn bäth in bäkɛliɛn kɛnɛ bärɔwdiɛn kä ciök kä 135. Tëëkɛ mi go̱o̱rä dee kɔn ɛ kɔn liŋ thi̱n. Dee kɔn kulɛ wä kä min car kɔn kɛ kui̱ kä kɛn tɔ diaal ɛ tɔ. Mi tëëkɛ ram mi dee kuɛn kɔn. Amen. Bäth 6 kɛnɛ bäth 7. Cɛ wee kä mɔ ci Kuoth Nhial, kä mɔ ci lɔc Kuoth Nhial nhɔkɔ la lätdɛ jɛ. Puɔrä kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Rɛy yiëri kɛnɛ luli. Kɛ jɛn la wuɔ̱n a jiɛɛcɔ pek ni ɣɔaa. Kɛ jɛn moc nhial kɛ yiëlɔ. Kɛ jɛn la jiɔam a lunyɔ. A luny raarɔ gua̱a̱th tɔ̱wädɛ. Amen. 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 Ɛn ni kɛn dee ca lat kɔn di wanɛ mɛ kä bɛth ni da̱ŋ rɛw ti kɛn ciök mɛ. Dee kɛ ji̱ Kuoth kiɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ Kuoth. Dee kɛ moc kɛ car mi di̱i̱t. Te diaal guic kɔn kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ kɛ ti ci luc kɔn kɛ guic kiɛ ci waŋ kɔn kɛ guic. Lät Kuoth kɛ wä nhɔk kɛ. Mi ci Kuoth ti diaal ti ku cak ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti guic kɔn kɛ ti. Tha̱a̱ŋdiɛn thilɛ kɛ luɔt, tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ kɛ luɔt. Kä guiecdan kɛ kɛ, kä Kuoth tekɛ kɛ luɔt kɛn diaal. La kɔn ka guic ce̱t mi thilɛ kɛ luɔt rɛy tɛɛkɛ ŋa̱r kɔn kɛ tha̱a̱ŋkiɛn bä. Ala ti thil luɔt. Ci Kuoth kɛ cak ɛ kui̱c luɔtdiɛn cak kɛ kɛ dhɔk kɛ. Kuoth kɛ lɛ cak kɛ kui̱ ŋuk kɛ kɛn ti diaal ti guic kɔn kɛ ti ɛn ɣöö bɛ lɛ tekɛ wuɔ̱n mi jiɛc rɔɔdɛ gua̱a̱th mi ca guic thi̱n. Ɛn ɣöö bi ɣɔw lɛ tekɛ wuɔ̱n mi di̱i̱t mi bi lɛ dɛm la nhial. Mi ci ca nɛ car ɛn ɣöö dee tekɛ mi tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Lät Kuoth kɛ wä nhɔk jɛ. Nhial bä mi cɛ ben kiɛ wuɔ̱n bi rɛy ri lɛ tekɛ mi lɛl jɔɔc thi̱n la buay mi di̱i̱t mi dual naath kɛ jɛ. Ŋot ci Kuoth ɛ lät ɛ kui̱c ɛ luɔtdɛ. Yiet diaal kɛnɛ luli diaal. Amäni jɔm ɛn ɣöö bɛ kɔt di bɛ wä kui̱ cith kiɛ wee kui̱ cith. Bɛ di̱t kiɛ bɛ kuɛ̈ɛ̈ ŋäc Kuoth kɛ kɛn diaal. Thilɛ ram mi jiök kɛ kɛn tɔ diaal tɔ lat rɔɔnɛ. Cäŋ ti tëc kɔn kɛ mar wuɔri la kɔn ka car wä kɔn kɛ lɛp. Dee kɛ jiɛk kä min ci Kuoth ɛ lat. Ŋot ni kɛn lat dee cɛ lät dee ŋot thi̱n tëë thi̱n. Amɛn walɛ. Ku Kuoth kɛ la lat kɛ kui̱ ŋukä kɛn ti ce̱tkɛn tɔ. Gɔy diaal tin guic kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn nhial lɛ tekɛ kɛ kui̱ ran. Ko raan bɛ ben jiäkni ti gɔw ti bi ti ci duundɛ ben a ga̱a̱c kɛ lät Kuɔth tin buɔ̱m buɔ̱m tin cɛ la. Ɛn Kuoth cɛ ti gɔw lat. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi kɛn wä lɔɔcdɛ mi dee lat. Cakɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö cɛ nhɔk i̱ bɛ lat kä tin cɛ lat thi̱n. Ca kok ni jɛ lɛ nikɛ. Lätdɛ kɛ kɛ luaŋ bum kädɛ. Bäth in go̱o̱rä bi kɔn kuɛn kɛn ciök mɔ. Wanɛ kä bäth 8. Min ɛ guic. Bäth 8. Gua, sorry, cɛ bok dee lɛ mɔ la kam gua. Yeah. Gua lɔ. Bäth in 8diɛn. Cɛ wee kä jɛn ni näk kɛ i̱ gan Ijip, mi näk kɛ inath kɛnɛ ley. Kä jɛn ni jak nyuuthni kɛnɛ lät ti gaŋ naath. Amen. Kä jɛn ni jak nyuuthni kɛnɛ lät ti gaŋ kɛ naath kɛ rɛydu lɔ Ijip. Kä jɛn ni gak kɛ Pɛro kɛnɛ ji̱ kua̱r. Amen. Amen. Ya, mi lɛl kɔn wä kä kui̱c ɛmɛ ca lat ɛ cak din wanɛ mɛ. Nyuth kɛn kɔn mëë ci Kuoth ɛ lat rɛy rol Egypt. Ɛŋu kuɛ ji̱ Egypt lɛ näk kɛ jɛ mɔ? Kä kɛ nɛy ti näk kɛ Egypt bä kɛ nɛy ti cak jɛn ɛn Kuoth. Ɛŋu kuɛ lɛ näk kɛ mɔ? Kä lɛ lɛ gaak kɛ Pɛro bä. Kuoth ciɛ nɛɛk naath ce̱tkɛ min ci Baibol ɛ lar. Kuoth ɛ gääŋ naath. Mi guic kɔn mɛ ci tuɔɔk kä Egypt dee tha̱a̱ŋ nath ɛ ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi. Nɛy kɛn, nɛy tin kɛn guic kɛn ni human right. Dee kɛn Kuoth ka̱n ɣöö Kuoth bä thil human right mi cɛ la̱t. Kuoth tëëkɛ lua̱ŋ. Kä mi gaak raan min cɛ car i̱ bɛ la̱t kɛ wuɔ̱tdɛ kɛnɛ gɔɔydɛ kɛ nhökdɛ. Lotdɛ ni ram mɔ mɔ cɛ rɔ rialikä ɣöö ba gua̱n tɛɛr Kuoth. Ji̱ Egypt tëë ruac kɛ Pɛro, cikɛ rɔ rialikä bikɛ a ji̱ tɛɛr Kuoth. Go̱o̱r Kuoth ɛ dee nɛɛkɛ naŋ raar kä Egypt kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɔc kɔc ce̱t mëë cikɛ ben rɛc mëëdan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɔc kɔc. Mi thil riɛk mi dee tuɔɔk kä Egypt. Kɛ ɣöö cɛ buɔ̱m wi̱c Pɛro cɛ ŋa̱c, cɛ Muthɛ jiök ɛn ɣöö bi riɛk ti dhil tuɔɔk. Kä tin bä la̱t kä Egypt bikɛ a nyuuthni ti dee ji̱ Egypt moc kɛ riet kɛ rɔ dueeri cäŋ ji̱n kuäär Egypt. Ce̱tdɛ mëë cɛ la̱t bä kä Daniel kɛ Nebukadnezar. Ëë ci ciöt Kuɔth ben liak kɛ kɔr rikni diaal tëë ci jek. Dee Egypt bä dee kɛ Kuoth liak. A ruac thuk kɛɛliw ɛ lat kɔn ɛmɛ. Dee lat kɔn bä ji̱ Egypt ɛn ɣöö kɛ ji̱ Kuɔth ti ce̱tkɛ kɔn, ti ce̱tkɛ gaat Israel. Kuoth thilɛ ram mi lo̱kɛ. Nɛy diaal kɛ nɛɛkɛ ɣöö cakɛ jɛn. Duut nɛy tin bi Kuoth kɛ nhɔk. Kɛ ni tin ca riet dee liŋ kä bi rɔ luaarɛ. Gaat Israel dee kɔn ɛ ka̱n ni ɣöö kɛ ni ti ci Kuoth kɛ kɛ mɛk kiɛ cikɛ Kuoth mɛk. Ko diɛɛr yɛn kɛ nyin ik ni diaal in tekɛ kɛ. Cɛ kɛ nööŋ wä bi Kuoth car kɛ kui̱diɛn. Kä guk ruac yɛ ci Kuoth lat kɛ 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 gua̱ndɔɔŋdiɛn. Ci Kuoth kui̱da pär wec. Jɛn ku kɔn Kuoth lɛ nɛn nɔ kɔr gaan Israel lukɛ jɛ. Cɛ tok kä Abraham ram mëë kuɛ guk ruac mat kɛ kɛ. Amäni Isaac, amäni Jacob. Mi guic kɔn tin cikɛ tɛth thi̱n kɛn diaal rɛy tɛɛkä. Dee kɔn ŋa̱c bä. Ɛŋu kɛ Kuoth ŋot kɔriɛn kɛ jɛ mɔ? Lɛlɛ kɛ wä gaŋ kɛ nɛy ti moc kɛ rik. Kuoth guk ruacdɛ cɛ ja pɛlɛ jɔɔr. Ɛn Kuoth guk ruacdɛ ti thi̱n. Cɛ nyuuth ni luäŋädɛ cɛ kɛ nyuuth kä Egypt. Ɛn ɣöö Kuoth tëëkɛ luäŋ. Mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r Kuoth kɛn nyuuth ni tëë ca nyuuth kä Egypt. Cikɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Egypt loc kiɛ ri̱t a cikɛ rɔ. Cikɛ wuth kɛɛl kɛ gaat Israel. Karɛ gaat Israel. Ɛmɛn walɛ. Ɛŋu naŋ kɛ mɔ kɛ tëë ci kɛn kɛ guic ci kɛn ti̱ti̱. Cikɛ ŋäcdiɛn kɛ kuthkiɛn cɛ leny. Kɛ nyuuthni ti buɔ̱m buɔ̱m kä kɔn walɛ kɛ nyuuthni ti ca la̱t kä gaat Israel. Mɛn ni näk ki ca näk gaatkiɛn. Dee kɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n walɛ ti̱ti̱ kiɛ kɔn nɛy ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n walɛ dee kɛ kɔn cuɔm wä guɔ̱ɔ̱r ni Kuoth. Mi jɛn Kuoth ëë pal gaat Israel ɛ ciɛ Kuoth dɔ̱diɛn. Ŋot ɛ ti buɔ̱m ëë tekɛ jɛ. Ëë cɛ nyuɔth ni kä Egypt kiɛ cɛ nyuɔth ni kä Babylon. Ŋot ɛ kɛ mi tëë thi̱n ɛn walɛ. Ɛn i̱ dämaari kä nyimaari. Ŋa̱cni jɛ kɛ nyuuthni diaal tëë ci Kuoth kɛ nyuɔth. Nyuuth Kuoth kɛ ɣöö bi lo̱c nath bikɛ rɔ riet kä Kuoth. Nɛy tin ŋäcɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ jɛn Kuoth in cak nɛy diaal. Kɛ nɛy ti tɔt ci rɔ mat gaat Israel dɔ. Tin la lar kɛ nɛy ti bap ni rɔ kɛɛl. Kɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔtɔ. Ɛŋu ci wä lɔcdiɛn ɛ cikɛ dual. Ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛn kuth diaal tëë liak ji̱ Egypt kɛ la kuthkiɛn ti thuɔ̱k. Thilɛ mi bi kɛn ɛ nööŋ. Ɛn Kuothdan cɛ nhökdɛ cɛ nyuɔth kɔn kɛ käm gan Israel raar kɛnɛ kämdan raar rɛy ɣɔaa. Mi ci cärkɛ nyuɔ̱ɔ̱n kä ci kuth in pal kɛ thi̱n thilɛ kɛ lua̱ŋ rɛy cieŋni diaal ti gööl. Ca kɔn ka̱m raar, cäŋ ka̱n kɔn ka̱m raar kɛ riɛk ti ca lät kä nɛy tin, kä gua̱n jiäkni ce̱tkɛ riɛk ti ci kɔn kɛ nɛn kä ji̱ Egypt ti ca pa̱a̱r kɛ ɣɔw ku kɔn lät ti thi̱nɛ bikɛ ben. Bi Kuoth luaŋdɛ nyuɔth rɛy nɛɛni tɔ bi ben tɔ. Ɛ tëk, rɛy nɛɛni tin bi Yecu ben rɛydiɛn. Ɛ tëk. Bikɛ luaŋ Kuɔth nɛn. Ɛn ɣöö bi nɛy ti kuackɛ Kuoth teth kutdiɛn. Ni kɛ buay puɔ̱ny Kritho. Kä cikɛ bi teth. Lotdɛ ni ɣöö bi luaŋ Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ kɛ, kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ Kuoth. Cɛ dee mëë kɛn gaat Israel, kɛn kɛ baath. Gua̱a̱th ëë naŋ kɛ raar thi̱n. Gaŋ Kuoth kɛ kɛ cäŋ nhial. Kä jakä cäŋ nyiäŋ mɔ kä buay kɛ wa̱a̱. Ɣän ɛ cäŋ nɛy ti ciööt ti liŋ ni jɛ, ɛn ɣöö ci Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ la̱t. Cɛ dee mi te ca ŋäth kɛ nɛy ti kɔn. Kä mi canɛ ben liŋ bɔ, ce̱tkɛ mɔ liŋ kɔn history ni diaal, ɔ lɛ̈ɛ̈ŋ diaal tin latkɛ. Ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ŋäth kɔn kɛ ɣöö la kɔn a ŋäc cikɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ci kɔn ɛ dee mɛ gak kɛ ɣöö nɛnɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn tekɛ First World War. Kɛ ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam kɛnɛ ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ rɛwdɛ. Kä cɛ nɛy ti ŋuan thuk. Ci kɔn ɛ dee mɛ gak. Ko cɛ tuɔɔk canɛ liŋ kä ca lat kä cɛ nɛy ti ŋuan näk. Amɛn ti ti ci tuɔɔk kä Egypt kɛ thuɔɔk. Bäth 10 a wä kä 12 tëëkɛ ti gɔw ti cɛ lat. Kä pɛɛrɛ bä kɛnɛ bänh ti kɔ̱kiɛn ti ci wä tɔ. Canɛ bi lɛ kuɛn. Min ɛ bäth 4 kuɛn tëëkɛ mi go̱o̱rä banɛ liŋ thi̱n. Ɛ bäth 4 ɛmɛ. Guayɛ. Bäth in ŋuandiɛn. Ci Kuoth Nhial Jekɔb nik rɔ kä Ithɛrɛl i̱ duŋdɛ. Amen. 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 Ca wä Kuoth Nhial, ci rɔ mek Jekɔb. Kä Ithɛrɛl ɛ duŋdɛ. Kɛn ciöt da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛ kɛn ciöt Jekɔb. Ram mi ciel bin mi lɛl mi. It's okay. Bä wä kä ŋa̱nɛ. Okay. Yeah. Kä min dee lar, ɛn ca larɛ kɛ kui̱ ŋa̱t kɛ. Mi ci Kuoth, mi cɛ Jekɔb, mi cɛ mɛk ala duŋdɛ. Kä kɔn nɛy ti täämɛ ti̱ti̱. Ɛŋu ci Kuoth ɛ lɛt kä kɔn? Ɛmɛ kɛ mɛ Kuoth ɛ Jekɔb. Cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Jekɔb kɛnɛ gaat kɛ nɛy tin bi ruac bi rɔm thi̱n. Ce̱tkɛ mëë ci Abraham kɛnɛ Isaac ɛ rɔm thi̱n. Bi Jekɔb kɛnɛ gaat kɛ bikɛ ruac Kuɔth bi kɛn bi rɔm thi̱n. Ɛmɛni mɛ cɛ cop kä kɔnɛ. Ɛn täämɛ. Ɛn mëë kɛ ca mɛk Jekɔb ɛ Kuoth. Ɛ jɛn mëë kɛ ci Kuoth mɛ kɔn. Mi ci Kuoth Jekɔb jek ala duŋdɛ. Amäni yɛn bä walɛ kɛ yɛn nɛ Kuoth. Ca Jekɔb kɛnɛ nɛɛkɛ ca kɛ ka̱m raar kä Egypt. Kɛ la̱t mi bumbum mi ci Kuoth ɛ la̱t mi gɛy naath. Amäni kɔn bä gua̱a̱th in ca kɔn ka̱m raar thi̱n. Rɛy ciɛŋni tëë ti kɔn thi̱n, rɛy lätni tëë ti kɔn thi̱n, rɛy kuthni tëë pal kɔn kɛ. La̱t mi bum. Dee kɔn jakä cuŋ rɛy Kuɔth ɛ bum. Kä dee kɔn Kuoth liak. Kɛ ɣöö ni̱n cɛ lät kä kɔn. Ɣöö canɛ kuth gueyni tëë pal kɛ ca luɔtdiɛn ŋäc. Ci Kuoth kɔn woc rɛydiɛn. Ya, bok in go̱o̱rä bä kuɛn wanɛ mɛ dee kɔn Deuteronomy kuɛn. Kɛ tin cɛ lat, but bia ku kuɛn cio̱kä 7 bäth 6 kɛnɛ 11. Banɛ kuɛn Peter cio̱kä 2 bäth 9 kɛnɛ 10. Kuɛn jɛ kɔn. Ɛŋu ca lar ɔ kä bok Peter ɛmɛ? Bok Peter ɛ nhiam. Peter ɛ nhiam cio̱kä di? Cio̱kä 2. Cio̱kä 2 bäth 9 kɛnɛ 10. Amen. Gua ciök bɛth in bäŋuandiɛn kɛnɛ wäl. Cɛ wee yɛn la bɛ thok duëël mi ca mɛk ti bööth palä mi la do̱r mi rɛl rɔ nɛ Kuɔth ti rɛlɛ. Kɛ ɣöö dee yɛn lät kɛ tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m lat. Jɛ ram min cɔɔl yɛ raar rɛy muɔ̱th, cɔɔl yɛ rɛy buɔyädɛ min gɔaa. Mëëdan ci yɛn a do̱r kä duŋdɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛ yɛn nɛ Kuɔth. Mëëdan ka̱n ɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ jek kä duŋdɛ ɣöö ɛn täämɛ yɛn kɔ̱a̱c lɔaacdɛ jek. Amen. Amen. Yeah, it's okay. Te guay baba. Liɛŋ nɛ jɔwdu. Nɛ di kɔ bother. Guay liɛŋ nɛ jɔwdu. Yeah, mɛ ca lar kɔn wanɛ mɛ. Ɛŋu ca lat wanɛ mɛ? Ko ca wee ji̱ thok duëël di ca mɛk. Kä ruacɛ kɛ kui̱ ŋa̱a̱ni. Ɛn ca lat wanɛ mɛ. Mɛ ca lat wanɛ mɛ ruacɛ kɛ kui̱ nɛɛni tin ji̱ ŋäthkä tin bä rɛy gɔaa kä dör kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔn dor mi ca mɛk. Kä ca kɔn jak bo̱o̱th pal. Kɛ kɔn dor Kuɔth mi rɛlɛ. Dor kan Israel ëë ca mɛk kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö bikɛ ruac Kuɔth nyuɔth ɣɔw. Kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ ben Kua̱ran ni Yecu ci kɛn ɛ lɛ. Kɛnɛ i̱ diaal wi̱diɛn luɔc kä tëë lat Yecu kɛ, kɛ ɣöö dee Yecu kɛ kulɛ jakä ɣɔw. Ce̱tkɛ mëë cɛ jaak da̱ŋ wäl rɛw. Cɛ kɛ jakä rɛy ɣɔaa, kɛ ɣöö bikɛ thuk Kuɔth ti gɔw wä lat. Ɛn thuk duëël Israel kɛɛliw dee ka kɛn kua̱r palkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, kɛ ɣöö dee kɛ jakä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱nh diaal. But cikɛ mëë ca ka̱m kɛ, ci kɛn ɛ lo̱k ca ruac Kuɔth ca naŋ kä jur. Ɛ nɛy ti ci rɔ ri̱t kä Israel. Cikɛ buɔ̱m Kuɔth wä nyuɔth. Ɣɔw ci kɛn ɛ wä lat. Nɛy ti cikɛ liŋ, cikɛ bä raar rɛy muɔth, cikɛ bä rɛy buɔy kä Kuɔth. Ŋäc kɔn mëëdan ci kɔn ɛ dɔr. Kɛ ɣöö ci kɔn te rɛy nɛɛni tëë ca mɛk. Ɛn ɣöö bi kɔn ɛ jek mi ce̱tkɛ nɛmɛ, jek kɔn ɛ kɛ ŋa̱thdan kɛ Kuoth. Jek kɔn ɛ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth kɛnɛ puɔ̱th dɔ baaŋ. Ɛn cɛ rialikä kɛ kui̱ ji̱ ɣɔaa diaal. Duŋ go̱o̱r Kuoth ni nɛy tin cɛ mɛk. Ci ruac Kuɔth ëë latkɛ ɛ Yecu Kritho cɛ dee cop kä jur kɛn gaat Israel ɛ kɔn ŋa̱c kiɛ kɛn kɛnɛ kɔn ŋa̱th. Kɛ ɣöö ci gaat Israel ɛ lo̱k canɛ baŋ ti tɔ̱ jek ni kɛn gua̱a̱th ëë pa Yecu jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci dämandan ni Paul kä pastor ran kä evangelist dan mëë ci Kuoth ɛ ka̱m thuk Kuɔth ti gɔw. Rɛy cuc kädɛ kɛ duɔl Kuɔth. Cɛ wi̱i̱ a ram mi ci dual ëë tekɛ jɛ. Cɛ guäthdɛ cɛ luɔc kä ɣöö bi thuk Kuɔth ti gɔw dhil lat ɛ cäŋ jiäk riɛk thi̱n. Cɛ luaŋdɛ kɛɛliw cɛ ka̱m Kuoth. Kä ci Kuoth ɛ ka̱m luaŋ mi di̱i̱t rɛy yieekä ram mi jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ya mi wä kɔn wä kä kɛn di diaal di tuɔɔk ti kä ji̱ ŋäthkä. Ŋäc kɔn luɔ̱ŋnikiɛn ci Puɔl ɛ lar kɛn jiäk diaal tin tuɔɔk cɛ lar kä ji̱ Korinth. Ɛn ɣöö kɛn jiäk diaal tin tuɔɔk tëë ci tuɔɔk kä gaat Israel kɔ̱kiɛn kɛnɛ nyuɔ̱ndiɛn dueer tëë lät kɛn kɛ. Jiäk diaal tëë lät kɛn kɛ kä Kuoth. Kɛn tëë ca lät kä kɛ kɛ waŋ lɔaac Kuɔth. Kɛ nyuuthni kɛ kui̱ ji̱ ŋäthkä te täämɛ ti̱ti̱ yɛn kä. Mɛni nɛy diaal ti te rɛy gua̱a̱th. Riɛk diaal ti tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cäŋ ci Kuoth tha̱a̱ŋkiɛn päl, a kɛn ɛ kɛn nööŋ raar. Lulu ci Kuoth tha̱a̱ŋkiɛn päl kä te ca lat ti te cɛ nyuɔ̱th Puɔl kɛnɛ ja̱a̱k tin kɔ̱ŋ kiɛ göök tin kɔ̱kiɛn. nyuɔth kɛ kui̱ com kädan. Ku banɛ min ɛŋu la Kuoth a lo̱kɔ kä nɛɛkɛ ti nhiam. Kä nɛ lo̱kɔ kä nɛɛkɛ ti nhiam cɛ dee lo̱kɔ kɔn bä kɔn nɛɛkɛ ti tɛmɛ ti ti. Biɛ ka̱a̱c raar ni lo̱kɔ nɛɛkɛ ti nhiam ɛ bɛ kɛ moc rik kɛ jɛ. Mɛni kɔn bä ka̱a̱c kɔn raar. A ce̱t mi di̱t ni ka̱a̱cdan raar kä Kuoth kä ka̱a̱cdiɛn raar. Duundɛ ɣöö kɛn Kuoth i̱ pal kɛn kɛ, kɛ Kuoth i̱ lät kɛn kɛ kɛ tetkiɛn. Kä Kuoth i̱ pal kɔn kɛ ti walɛ. Kɛ Kuoth i̱ ca rialikä ti ku attract ni na. Kuanɛ lar mi liŋ kɔn ni mi guic kɔn ni tin te kä television. A kɛn ci kɔn naŋ tɔ ya bikɛ dhil kuth kä kɔn ba. Kä mi kɛ yio̱w kɛ kuth kä kɔn ba. Lut ni kɛn kuth in pal kɛ kɛn gua̱a̱th tɛm kɛn ca kɛ rialikä gɔaa. Mɛni kuth bä biɛyni bä kɛ kuth. Ni tin guicdan bi dɔ̱ŋ bɛ cieŋ kɛ juɔk ni da̱ŋ rɛw bɛ päl bɛ bi in dɔ̱diɛn kɔk. Ku cɛ go̱r in ɣöö dee jal kɛ bi mini ciaŋ kiɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Gar kɛ bieyni, juɔkni, päthni kɛ run. Lut in ɣöö kɛ kuth bä kä nɛy tin rial kɛ ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ rɛy tɛɛkɛ. Tin diaal tin bi raar kä media. Ci kɛn bi com ni na kä Kuoth. Mi cikɛ nyiŋ ruac Kuɔth. A kɛ nyin ɣɔaa bikɛ com ni kɔn raar kä ruac Kuɔth. Kɔn i̱ diaal dee ci ben kä Mɛrkɛ mɛ kä South Sudan kiɛ rɛy Nuääri. Mëë ti kɔn kä kɛmni. Ya ci kɔn Kuoth lath nhiam kä ti diaal in ɣöö com ni Mɛrkɛ mɛ. Duŋ canɛ ben kɛ ŋa̱th i̱ ŋäth kɔn Kuoth kä kɛmni la kɔn mal kɔn i̱ yieth piny kɛ ɣöö Kuoth rial i̱ duɔ̱ɔ̱pdɛ kä kɛ ɣöö bä cop in thɔŋɔ. Ya thil mi dee kɔn moc kɛ riɛk kɛ cäŋ kɛn gaat kɔn ti dee kɛ ŋot ti kɛn kɛɛl kɛ kɔn. Kä ŋa̱th jɛ bi Kuoth kɛ nööŋ. Ku kɛmɛ kɛ kɔn ku bi ka nɛy ti bi lat Kuɔth lat ce̱tkɛ mɔ lat kɔn. Ɛn i̱ buɔ̱mnɛ rɛy Kuɔth kɛ kɛn ti diaal tɔ. Bok in dɔ̱diɛn in go̱o̱r ɣöö bi kɔn liŋ thi̱n in wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ wä bä. Ya, bä ka̱n i̱ bok kɛl kiɛ bok ni da̱ŋ rɛw, bok kɛl kɛ kui̱ luɔk. Ca bi Kuoth dhil tekɛ luk mi bɛ dhil yath piny. Kä nɛy tin bɛ luk tok kɛ kɛ ji̱ dhɔaarɛ. Ce̱tkɛ min ca lar kä Daniel cio̱kä 7 bäth 22. Ɛ jɛn bok in go̱o̱rä dee kɔn kuɛn ɛn wanɛ mɛ bok rɛw dee yɔ bɛ wiak wi̱i̱ ji̱ Israel. Ɛŋu pal kɔn Kuoth ɔ? Ɛ jɛn bi kɔn kulɛ wä jɛ kä gaat Israel, kä wi̱i̱ ji̱ Israel. Min Daniel kuɛn. Amen. Gua kä riet 22, Daniel cio̱kä 7. Cɛ wä amɛni mëë ci ram in do̱raar ben. Kä cuɛ luk ben luk. Cuɛ nɛy ti la nɛɛk Kuɔth in di̱t ni jɛn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cu gua̱a̱th ben kä ɣöö bi nɛɛk Kuɔth kuäär ka̱n. Amen. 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 Ya cäŋ kɛ ci kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ci kɔn nɛy ti tekɛ luɔt kä naath. Ɛn te kɔn kɛ luɔt mi di̱i̱t kä Kuoth. Mi te kɔn kɛ luɔt mi di̱i̱t kä Kuoth. A tëëkɛ mi rial Kuoth ɛ kä kɛ kui̱dan. Gua̱a̱th in gua̱n jiäkni go̱o̱nydɛ nööŋ kɔn kä Kuoth luk kɔn ɔ. Kä bi Kuoth nɛɛkɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lot ni ɣöö ce̱t mi te ni kɔn kɛ luɔth nhiam Kuɔth. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kuac kɛ Kuoth. Amäni ɛ gua̱n jiäkni puɔ̱nydɛ. Cäŋ tëëkɛ buɔ̱m. Thilɛ lua̱ŋ mi bi pa̱a̱r kɛ lua̱ŋ in bi Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ca wä ba kɔn ka̱m ruec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Aŋa bi ŋun ɔ? Jɛn Kuoth ŋuɔk ti diaal. Jɛn bi kɔn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Te rat dɔ̱diɛn mi bi kɔn luk. Thilɛ raan. Kuoth ɛ jɛn luk kɔn ɔ. Kä jɛn bi kɔn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ. Ku kɔn kam cuɔ̱ŋ kɛ ŋu? Ce̱t mi kɛ kɔn ji̱ cuŋni nhiam Kuɔth tëë gɔy ti kɔn kɛ lath ti Kuoth ɔcdɛ tɛth kɛ kɛ. Ey, a puɔ̱th baaŋ Kuɔth ɛn canɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Lua̱ŋ in ci Kuoth kam kɔn kɛ ɣöö bi kɔn gɔy la̱t kɛ kɛ, ciɛ lua̱ŋdan. Kɛ ti bi tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɔn luɔtdiɛn ŋäc. A ci raan bi mɛn lat di mi lat ɛn ɛmɛ kɛ jɛ. Ɛn gɔ mɛ gɔaa ɛmɛ. Cɛ bi mɛ lar lat ɛ jɛ kɛ lua̱ŋdɛ. Bɛ lar kuacɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk mi ce̱tkɛ. Ci Peter ɛ dee mɛ lat gua̱a̱th ëë cɛ duɔ̱ɔ̱p mëë cikɛ duɔ̱ɔ̱ny jiɛc thi̱n kɛnɛ John. Ci kɛn ɛ dee mɛ lat. But ci kɛ lar jɛ lua̱ŋ ɛ jäl kɛ jɛ mɔ. Ɛ lua̱ŋ Yecu Kritho. Ɛmɛn kɔn bä bi kɔn nyuɔ̱n ni nhial kä banɛ guic ni nhial kɛ min bi Kuoth ɛ lät, min bi lat kɛ raan kä kɔn. Ce̱tkɛ mëë cɛ tëë cɛ lat kɛ Paul, tëë cɛ lat kɛ Peter. Amäni Philip. Amäni jaak tin kɔ̱kiɛn gua̱n tëë cikɛ wä thi̱n. Kɛ ti lät Kuoth kɛ luɔt mi ci kɔn dee ma lat kɛn wä tuɔɔk kɛ di. Kɛn tin kɛ kɔn lu com rɛy näthkä kɛn ti ci Kuoth kɛ lat kɛ kɛ kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Mɛni nɛy tin bi ben kɔɔran bä kiɛ rɛy ri̱c kɛ mi ti kɔn thi̱nɛ nɛy tin bi Kuoth kɛ nyuɔth luaŋdɛ kɛnɛ buɔ̱mdɛ. A tëk. Ya ci kɛnɛ bi mɛ lat ti luaŋ lät nɛy ti ti kɛ jɛ. I̱ luaŋ mi tuɔɔk kä kɔ, luaŋ mi tuɔɔk kä Kuoth. Luaŋ näthkä min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱dä. Ya bi kɔn ti diaal lat kɛ jɛ. Puɔ̱ny in jɔak diɛn in bi kɔn wä thi̱n. Min ca kam kɔn Kuoth. Wanɛ mɛ ci Kuoth kɔn kam cap. Duɔ̱p in bi kɔn palɛ. Kuoth tëëkɛ lueek da̱ŋ wäl. Kä lueek da̱ŋ wäl ti ca kɔn kam lueek kɛl rɛydiɛn. Ɛn ɣöö lueek mi bi kɔn lɛt min go̱o̱rɛ. Ɛŋu go̱o̱r Kuoth ɛmɔ kä kɔn? Go̱o̱r Kuoth ɛmɔ bi kɔn pal kä bi kɔn liak kä bi kɔn puany. Ko banɛ jɔɔc ala naathi lɛ duŋ Kuɔth rɛy ɣɔaa. Buni tin te gua̱n ni tɔ̱tɔ̱. Bi jɔwdan wä nhial liak kɔn Kuoth bɛ tekɛ naath thiec kɛ kɔn ŋu lɛ diɛn ɛmɔ. Kɔn lar pal kɔn Kuoth. Ci Kuoth cäŋ ɛmɛ cɛ kam kɔn. Kä cɛ kam kɔn cɛ pac ben kam kɔn kɔn ɛ te thia̱k kɛ ti̱ti̱ cɛ kam naath ni tuk ɛ ɣɔaa. Kuoth cɛ nhial kɛnɛ piny cak ni̱n bäkɛl. Kɛ bärɔwdiɛn cɛ lɔ̱ŋ. Laarɛ ni jɛn Kuoth kɛ thuɔ̱kdɛ. Ɛn ɣöö nɛɛkɛ diaal tin liɛŋkɛ ruacdɛ mëë ci ɣɔw tɛth dui̱rkä bikɛ Kuoth dhil pal kɛ cäŋ. Ɛ jɛn cäŋ kɛl mɔ ci Kuoth ŋun ɔ rɛy ni̱ni diaal ɛn ɣöö cäŋ kɛl mi rɛl rɔ rɛy ni̱ni diaal kä juɔk. Cäŋ cäk raan rɔɔdɛ cäŋ dɔ̱diɛn. I̱ gɔaa kɛ jɛ cä rɔ dee mi rɛl. Ku ram mi jak ŋuani diaal kä rɛl rɔ. A Kuoth kärɔa. Kä cäŋ kɛl jɛn cɛ jek rɔ juɔkä i̱ cɛ rɛl rɔ. A cäŋ pal kɔn kɛ ni̱n diaal. Cäŋ bi rɔɔdɛ rɛl jɛn cäŋ kɛl la bärɔw ni̱ni. Cɛ lar yɛ cäŋ mi dee kɔn tit rɛy tɛɛk mi dee kɔn thi̱n. Tiɛt jɛ kɛ ŋu? Ba tiɛt kɛ ɣöö ci Kuoth ɣɔw cak kɛnɛ ŋɔaani diaal tin rɛydɛ. Amäni raan puɔ̱nydɛ. Ba tiɛt kɛ ɣöö ci ɣɔw cak kɛ ka̱m Yecu Kritho kɛ ɣöö bɛ kɛ ben kän. Kä dueerkiɛn ci Yecu cak kän kä mëë ci Kuoth rialikä cɛ thuk. Kä lat lutndu a cäŋ lɔ̱ŋkä mi banɛ dhil kän kɛ jɛ, mi banɛ dhil lɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy kän kä min ci Kuoth rialikä. Amäni mi ci Yecu luk jɔk. Thilɛ cäŋ dɔ̱diɛn Mi ci Kuoth ɛ lar kä Baibol cäŋ tok kɔn ni tuk cä kɛ wa a wäk kɛ nyuuth ɛn la gik pek bɔk. Thilɛ riet kɛl mi ci Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö ti cäŋ dɔ̱diɛn mi dee kɔn Kuoth pal kɛ jɛ. Ɛ jɛn cäŋ ɛmɛ ɛ cɛ larɛ ɛn ɣöö bi kɔn lɛt kɔn päl kɛ jɛ. Mi ci yɛn lɛt kɛ päl, mi ci yɛn lɛt kun päl kɛ ci yɛn lɛt kɛ päl. Ɛŋu nyuuth ɛmɔ? Nyuuth ni ɣöö ni ci Kuoth ɛ lar kɔn. Kɛn kɔn ɛ nhɔk. Cäŋ pal kɔn ɛ bä. Kä kɛn kɔn min cɛ lar nhɔk. Kɛ ɣöö ca wä Kuoth bɛ ŋuak diaal bɛ kɛ lat kɛ min cɛ nhɔk. Thil mi bi Kuoth ɛ lat kɛ mi kɛn nhɔk. Ɛŋu bɛ lät kä kɔn ɔ? Mi ci kɔn min nhɔk Kuoth bɛ, mi ci kɔn ɛ go̱r, yɛ jɛn min banɛ liŋ. Wä kɔn go̱r wä banɛ liŋ ni mi nhɔk kɔn ɛ. Ɛn banɛ por Kuoth pal ce̱tkɛ mi nhɔkɛ. Ci kɔn Kuoth bi pal ce̱tkɛ mi nhɔk kɔn ɛ. Luäk ɛ ŋuandiɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn luäk ɛn jiök kɔn tit cäŋ lɔ̱ŋä. Rɛy lueekni tin kɔ̱kiɛn. Bi ci kɔn ɛ tol kɛn lueek diaal te kɔ̱kiɛn tɔ̱ ci kɔn kɛ tol. Mi pal kɔn ni kuth kɔ̱kiɛn bä ci kɔn lueek diaal ci kɔn kɛ tol. Mi nɛ kɔn raan bä naath ci kɔn lueek diaal tin ci Kuoth kɛ la̱r ci kɔn kɛ tol. Ce̱tkɛ min ca lar kä James. Wä tol ŋut kä kɛl rɛydiɛn ci kɔn kɛn diaal tol. Ɛn ni Kuoth tëëkɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ gaat Israel. Ce̱tkɛ mɔ tëëkɛ kɔ̱a̱c lɔaac ɛ bä kɛ kɔn ɛn walɛ. Mëë ci gaat Israel kac raar kä Kuoth. Gua̱a̱th ëë ti Jeremiah wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jeremiah jiök i̱ jiökni kɛ bä yɛ jɛ kä jur mi ca thok dee bi liŋ. A jɛn Kuoth wec a jakɔ ɛn ɣöö bi kuäär Babilon bɛ gaat Israel ben däk. Kɛ ɣöö cikɛ kac raar kä jɛ. Cɛ kɛ pɛc kä cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk rɛydiɛn. Daniel kɛnɛ luny mun Israel cɛ wä li̱w kä exile. Nɛy ti ca luɔc jɔk kɛ nɛy ti bi Jerusalem ben nyɔk kɛ lat. Kɛ ɣöö bi Yecu ben. Ɣäni mɛni kɔn ɛn cäŋ mɛ ca giak kɔn Kuoth kä cɛ tiɛm kɔn kä cɛ tiɛt kɔn wä kɔn tit. Rɛy lɛni diaal a lɛt kɔn rɛy gɔaa. A cäŋ mɛ bi maar kɛ kɔn kɛ Kuoth. Ɛ biɛl kɛn kä dan kɛ biɛl cäkä. Ɛ biɛl mi dee kɔn kɛ ji̱ gɔaa tin kɔ̱kiɛn tin kuac kɛ Kuoth. Ɛ biɛl mi dee kɔn kɛ Kuoth guɛyni. Ɛ wä pal kɔn Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny. Ɛn tiɛt nɛ cäŋ lɔ̱ŋä ce̱tkɛ min ci Kuoth a lar kɔn kä ruaacni kɛ. Ɛ tiɛt cäŋ lɔ̱ŋä kɛ wä ba cäŋ lat Kuoth kärɔa. Jɛn cäŋ mɔ kärɔa banɛ Kuoth lat kä mɔ kɛ jɛ ciɛ wä ci kɔn lat kɛ rɛy ni̱n diaal. Do̱ ni̱n diaal banɛ puɔ̱ny lat kɛ kä tim kɔn Kuoth rɛy thaani diaal tin lɛt kɛ kɔn. Ɛn cak kɛn kä dan ci Kuoth rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɣöö banɛ kɛn ɛ cap luaac Kuɔth kärɔa. Ciɛ mi dee kɔn lat. Ɛ jɛn kä Kuoth ɛ ŋot kɔn nɛɛni ti la tɛth raar, ti la kac raar kä jɛ. Kä bɛ luny kä kɛ. Ɛn ɣöö bia lat ɛ nɛmɛ. Nɛy ti ci ciaŋ cuŋnidiɛn kɛ dul gan. Nɛy ti ci dueerkiɛn kɛ riɛm. Ɛŋu dee Kuoth kɛ lo̱w go̱o̱r kä kɛ? La lunyɛ kɛ kɔn. Kɛ bɛ kɔn min jiök luɔ̱nyɛ jɔk go̱o̱r yɛ. Ɛn ni kɛ kɔn ɛ Kuoth. Ɛn ni bä la̱r Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ gua̱a̱th cä latdɛ. Ya cä maath kɛ wal ni mi naan kɛ run waŋ diɛw jɛ nin mi latdɛ. Ya cɛ wä gɔaa kɛ duɔɔp in dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛn ni kuäär ni Kuoth ti kɛɛl kɛ jɛ. Banɛ buɔ̱mdɛ ŋa̱c. Kä banɛ ciaŋ ci jiɛn kɔn rɛy gɔaa. Ɛ jɛn min banɛ ŋa̱c in ɣöö ci Kuoth kɔn mɛk. Kɛ ɣöö ci kɔn woc gua̱a̱th ëë ti kɔn thi̱n mëëdan. Kä ti kɔn kɛ wat kɔn kɛnɛ mɛn kɔn ti ŋoth thi̱n ɛmɛn walɛ. Ɛŋu nhɔk Kuoth kä ji̱ mɔ, kä ɛŋu nhɔk kä mɔ? Ɛŋu nhɔk mɔ kä nɛy diaal tin ci rɔ rietdɛ? Tëëkɛ mi nhɔk Kuoth ɛ kä kɔn. Mi bi Kuoth ɛ nyuɔ̱th i̱ jɛn ciɛ bi la raan. Mɔ ŋäcɛ mɔ kä ji̱. Bi ji̱ jakä ben rɛy thuk nɛmɛ kiɛ rɛy gɔɔy kädɛ nɛmɛ. Mi cɛ nyuɔ̱th ɣɔw ɛ kä ŋot ci ɣɔw ɛ ŋäc. Ɛn i̱ bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Amen, amen, amen. Kuoth Nhial ɛ Kuoth, Kuoth ɛ kɛn pal puɔ̱ny bä. Lɔcdä tɛth kɛ riet diaal ɛn cakɛ liŋ bä raar thokdu. Cia cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn Kuothdu. Ji̱ bo̱o̱th ɛ rɛy riet ni diaal ɛn la kä mi ji̱ kɛ kui̱ ŋa̱cä. Kɛ dee wä Kuoth ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth mi ni̱n di. Ɛn i̱ bi pal baba. Laŋnɛ. Jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny ca kä bar mɛn gua̱th lony kɛ piny. Kuoth in thuɔk kɛ tëk. Ci nɛ i̱ kam liak kä ci nɛ i̱ kam puɔ̱ny kuäär. Kɛ te diaal i̱ ci kam Kuoth ti cakɛ liŋ di. Ɛn walɛ kɛ ŋi̱i̱c caŋ kɛ dhieec. Ɛn i̱ bikɛ ruam lo̱cni kɔ kä bikɛ kam ti̱i̱diɛn kä bi ŋa̱th a rep. Kɛ ɣöö bakɛ wä nhiam rɛydu kuäär kɛ puɔ̱th baaŋdu min ci rialikä kɛ kui̱da. Kä go̱o̱nɛ ɛn ɣöö kɛ nɛɛku diaal tin ŋot ka̱n thuɔ̱k ɛmɛn iliŋ kuäär. Bi kɔ jakä cuɔp kɛ kɛ luaŋ bum kädu. Kuothda, weth nhiam bakɛ ji̱ kuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bakɛ kɛ jek kɛ cikɛ buɔ̱ny. Kuäär, a cikɛ rɔ rialikä kɛ ɣöö bikɛ ben rɛydu. Ci loc kɔ tɛth kɛ pal i̱ ci rialikä kɛ kui̱da. Kɛ kui̱ mɛn mi ci nyoth kuäär ɛn ɣöö bikɛ tekɛ gua̱a̱th rɛy ruaacniku mi bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tekɛ mi lɛt kɛn ɛ rɛydu. Ɛn Kuoth cakɛ bo̱th nɛɛku kɛl kɛɛli. No̱o̱ni gaat tin ŋot kɛn miɛr ɛ kä bëë kɛ ɣöö bikɛ ji̱ ben liak rɛy thuk nɛmɛ. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn guut gua̱a̱ cɛ thiäk. Ɛ ja̱a̱ni thok cieŋ. Ɛn ci nɛy kam liak kä ci nɛy kam puɔ̱ny. Ti nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Amen. Amen.